ki Chok Che Lele alam the do anam ke Nangli tum Neli Phan nang Diya pon pusi Neli ning chethe lo tangte video bang le pangcheng pononen ili muni da so pulo tangte matha pame nangji jadi pame nangji amu angwe a video tho amu angwe sai ke claim litasi ke me athema no molo ma kaidin ki hako kaidin ason galilo no molo ma kaidin ki mobile kaidin mati net akaidin lasnang tum matha peme nangji ajat asai le claim ji pusitame ili tum matha pame jadi pame pensi ajat asai ta claim nangji ajat asai ta dam nangji Lapen amu angwe asai tang ho amu angwe video tang ho hai hui semar pon pede rasonte me ik parji mate claim kida sonte me ik senji lasi Choningri lo ni himpen kadok kawe phanta Lapen nangli tum jongsi Neli Phan kanghon kachijinso dopulo tangte Neli channel subscribe iktha Lapen like comment share iktha please spend